Утюгнен кунду ради нанестачилер он на кюх экранный укорачилер неделю вид ахагуста бүгүн чеппир икичас олата ихиги тайм аут спортивный бирини кюре исте олорогот бихиги ахагаса пиргевлелибит миха бүгүн улибит камели яхтере режиссердер Михаил Эверстев он на Екатерина Голикова он на тамин бучас уста тамин итаче Николай Бестинет эхинита биргеволом. Бүгін беге студия бітігар, де олық бұйпастар бұтшыннақ сұға баатыра, сүйс отут кейлелек, бұ сұғаларттан бастықы, ам бастықытын бұ әдірдерге, бұ классическе пауэрлифтинге, Европа кайылаға андайду бронза призера Богдан Прокопия беге ғылдетті олар. Де, үте күніне? Үте күніне. Ага, бир час устатаджа бүгүнге бу бүгүн Багданнын атак тапсан алган кепсет якпит. Анын 32006 32116 номеринен эриенгит бегит багаханагатын эбетер ыйтылар гытын бери хатынсып. Же кепсети битин сагалыбыт. Ага. Багдан же бу сахага олох олох эти олон коголлар бу саха баатырдарын курдук тас көстүлү аккан же бен Төрттерін туғынан кәпсе, оны өте жекәген туғынан. Та, мен үйөбілуттен әнжабын, бәйім, үйөбілу бәйті болуын. Әйім, Қаркайттан төрттәқ, ағам өргөттен үйөбілу болалар. Та, ағам ұрыт манчарға қыттар әті, мастардығыға тостуынан жартынар әті. Манчарға екес местіләк молықтақ мастардығыға. Вот. Очоны аган суулун батыханган бир спортка, спортту талдаган ден, карада катты. Тананлык. А ты биге тирабек каскыты? А биге тирабек диспут. Байдакпын, браттакпын, орто болоп. Кендер мен спорт нан жартналар ду? Том Алхан байым, капсагандан жартна жыбыта. Братым оттон теннис инде көдүк. Мм. Бара спорттук та хидимне хатте. Аха. Же оттон кыжык бу айынха этергедли ана мыт көрөң болар бу. Темири көтөгү же аха. Бу паралимпик. Бу көрөңгө хайда ким сыгырдай? Ата бу көрөңгө БМ келбитим. Бастан хатис классын жакын алабытым. Паралимпиктен бодок. Гирени да бара улан көрбитим. Темир этүр болар бу. Хотел сказать, что он гантелет ланка битим девер, без текилях. Бен багаганан ди. Бен багаганан. Я вон который барам мы нехилес ланка битим без текилях. Он килю болар бо. Девер хала бу там антон. А школа кирен юхебюта гимназия вернее жупут. Алан да хотя ман тохти на зоне талка же кашетан халан кирен мадам ди. Анда хотя ман хотя то гиреттен уже выкрадок таянди выкрадок. Ты назвал зала бы на другой потом ходили бы ему уже. Каждый день на халам уже ходили он такие. То на бейвер хепта ходок он нам где. Он то нала брах пока ходил бы уже. Вот он то уверенно калибин был уже кусок коробка. Тохскан не битем бран. Это бипикинди. А то тохскан на орто уверах калибин. Арту ирак келем браман боумадон спорткомплекска хаджан халаптым уже. Он хаджарман мастерде хекибдин бастан Николай Левичке. Мастерде хаджан хаджарман күрөктө эретим. Тан юнош по юношам булади. Тен хаглани хен уже ажо темирге били кеге прогресс барар болжо. Леген. Бу мен өттедим. А, бу мен өттедим уже. Андере дальше во атын биле эсулугуна яны кодой кумарар булар булар. Онну кодой хаглан, манда пауэр лифтингден экранча вонат таллах кел бит болом яхы уже. Ты манда понятие курдук. Олата жартналарын көрөн каян пауэр лифтингден бары бар болан көрдөндөр. Пауэр лифтинг осы пайдан көрдүм. Олата жартан бадан касыл болуп дей. Это пару лифтин, это в общем агасыл болла. Агасыл де. Агасыл. Анан менен бу темирге тогогон де. Чисто пару лифтинен, кетенче уэтте алтан болар. Уэтте, уэтте, түттө дүсүлүн.
Тёть Бестян. Тёть Бестян, ага. Де, беге де, истен білер әті бет, бұл Богдан Прокопиевтен, де, бұл Күстәх Олбарден, ага, бұл Россия сүймерді мәқаманты кейден, аңдойдуға Еуропаға хизгелі әттіктерден, төм, видеоларын кәләлер әті, де, қатысқаларын, ага. Де, қайдық, бастығы болған сетейін қаған кәл біде, ага. Там басылған сетеге микрофон жоғын асылаққа болу первенство России кез полместі болу. Басылғыттым болар, первенство России кезін жоғын асылаққа. Норматив мастер спорта тұтты ол бітім, разы кезін жоғын асылаққа. Бұл классический пауэрлифтингден кезін жоғын асылаққа басылғыттуға болу бұда. Құрықта хейті, ұлған құрықта хейті ол. Россияға бапсайынан. Дәрі бұғары қара, маңна құрықтыр. Әлбәқ кеге бұл хақалардан бастығы деп бір соғай бұттыра болу, ұрыт қолыбыра бейенлері, аңдүйдің Европаны көйен кәлелер әті. Көдан баран, етінде бұғараны тиханады. Бұл классический пауэрлифтингден тұғой. Классический пауэрлифтингден безгі пір ғашынайын болар. Бінті ба маққан атаққар, тұққын, комбез, майка ден бар деде, кәтен баранғын. Бұлі тоқтелдері, көмілер тоқ. Оны тұғада оқ. Мені көрің болар, бұл қайдақ тұрар бұдан қолы бұрып. Пояс, напульсник, оны на колене кәр көңілінер. Оны тұғы ол екі тәнші оны асылыптан бұл бар болды. Ерді экипировка ақыттар өтілер. Бұл екі тәнші оны асылыптан бастық өтін первенство Ресей екі олым бар өппіді. Оны бұл болдағына траебория денде, үз көріңде, бір көрің болдақ. Үскөрін төмігінен бағарылар көрақты кейде. Те тоқ керері? Бастығы упражнение приседания болар. Үс подход берелер. Алады үсті үсті яғына қастығын ба. Антон жим и тяга болар. Бастановай тяга. Бары білер основной көрін қолу бұра. Мастер дәкті болуын. Любой үс бағын берете үс дүйлене нұңырар бұл қолу бұра. Олады, бұл күріңі әнбастыққын бағара болақын әті үз күріңі баратығар ұғылытшы болықтақ болады. Құтанары аңнияқын өәттен көті оған әмәтті баратығар үшей болықын. Баратығар үшей болықынады. Сөп, онына ол әті бұл траебурияға бігі ол бұд, бұл бастың көрдірі үләқ болан, бұл 2019 Кеден чоң тоғысылаққа первенство Ресей кесместі болауын. Кесместі болан Европа адбирайсы ғанар болақ бітті. Басты месті мергі барар, екес Европа, өз резерва болар ба. Европаға адбирайсы ғандым, Литва, Каунус, Корка бол бұта. Ресей қамандтан таяған айы бәрі тебет. Командный г басты место опыт Россия команда да на тон крохтаги олгана тон тоате шуй де он тон бидел де аны андай дуга кытынны де амастыки де ол туна кепсе андай дуга ол би видео көрөй кайын кайтак биги ол бит кыттан бу де хетигилах төнді бүді, дөйді тұғар. Ол тұғынан білген бұл көрі қайын видеоны. Бұл маңы нағашу көйдік бұл прямой эфир көді біттірі. Бұл эфир көді біттірі, оның шөй бұл айы бұл. Олық әлбәқ кейін әрәрі бітті, аңдай дүдінен. Нәл әлбәқ кейін көрі өрті? Бұл маңы көрдік бартық. Бұл американский көрің болар бұл ағы, көрсе Америка бастан қайдық Бұл бұдың көрі қойын, қайда құрдық бұл. Аңдайды аттақтарын көтті тәбестенге кесті әйелі. Бұл аңдайды түрл көтті оғыттыр. Көрі бүт. Вау! Сталз рейт бұл локаут, оу! Вау, дектеледілі, де, амуқтар. Бүй ол бұдты көтақты. Етін наға? Үйіз подходым болар, тиягаға. Бұл әте күл тоқ перәлер үш. Кұнып көтілер болай. Қол бұра белай, оны күл қол бұра бата дейін болар. Етінде мен тұғым тарбағым тұппады шөйдік. Тұн аян кейманды теретен қайды. Еңгерін тадыр күді көті. Ұмтағыстағы де,
Аяна соола Охумбаев оланманнык уже кехе хайыр. Бу на дороге Өрбахайдер болан қолу. Айырпортка, оннаманна кехе уже халайын керем барар уже. Олан кәнеттен көріқті әрбәр бұл ғарқына осысты, леген бұл өз патқолдың бар бұта екейім қолу бір өз үсі оныды. Өз үсі оныды келіне тиягаға спокойын тарпыдым. Леген бұл өз патқолдыңан екес местаға барары өт, отын өзі рискөлдер бұл ақпетті. Тойшына бұл өз места жеде бұл нәте. Эте өз үсі оты деккен ғар келіне тарпыдым өзі олар, екес места болықта адым. Кімне баста бұттырай? Басты екес места? Басты места грузин болды. Некис месте итальянец болды. То анда үйтен барыттан де үйтте қастап. Где-то мен яғамар 12 страна бар болады. Примерно. Бұл ұлықаны яғанға болады. Антон адаттарға уже сөл бағады қолы бір 15 дейді. Же, онына туқын бәйін рекордтарғын кәпсе қайын. Әлбәқке интерьерге бұл оқтағы манына тон темері Тимирнен үлүү ер жондор улус албактар хака хэригер. Же эмбен рекордтарын, тус рекордтарын кепсе. Бастакы рекорд России по председанию икитенче 19 сала кон болтакын. 2016 кеме ора жибитим, анда сразу кая бутра. 2016 сала 305 рекорд турар эте. 305 аңар килени Олар бұдым 2-ші маңсылдаққа. Олан рекорд әресі ол жөк күн рекорд бұн хеппеттері. Ол көнеттен 2-ші 19 саллаққа мен сұвышы бар ауын. Оны рекорд па председание болар бұқылы бұрызы. Бәйім рекордың білеген оны 300 түрдің Арастан әді, 337 таңар келі олар бұтын бастан рекорд, BMJ рекордың тұпсарын ер болағым де. Сылыш 304-дің болып бұты, онтан бұл білеген мергі барамын рекорд әресе паприседі 304-дің 5 келіне олды. Түй, 304-дің 5 те. 304-дің 5. Анан көрін, бұл сақа болы 304-дің 5 келінен де бұл председанен ұрағын де. Сөйіп, онтан бұл жарыққа жаңын қолы бұл әйте жүйім, атын көріндергер төйінен әткен, хамы мұңытыр. Оттан ұлыған яғаны үксі бұл күріқтеге қайығаты бұн. Манна қайыр яғамын қайығым бұл. Тұғығын бірген өлігім бұл. Сөйіп бірген қағандығын қайығым бұл. Сөйіп. Мақтау, чөп-чөп бетінеген күнді істәйтшілер, күнді көрәтшілер білеген беге қылғас тоқта болға бар ауын. Ол кәнеттен керсетей бетін салғық бұл. Күнді істәйтшілер, күнді көрәтшілер, әйгі тайм-аут берені бұл әфірге көресті олар оғуд. Бүгін бігі студия бұтығар, дәм бұл пастар бұтшыннақ Богдан Прокопьев ғыл жетті олар. Фүрбекке аста бігі әндекер әлбет, оныптан ұйты үгітін 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан бері қытын сөп. Богдан, дә, білген кем салататынан жаратынан ағаны? Білген старший тренер сборной России по юниорам Солодов Антон Викторовичтен кейха жартына бұл. Кені бәйті қанттан әндерей? Бәйті Архангельскеттен түріктіақ. Санкт-Петербурга Архангельскеге мәнді кәлі бір әнді. Өчіңнан кені қайдақ, өчіңнан қашса қоты, өчіңнан нәр ән тазда дүгі, республика тәғар жартына ғанда? Атын күрі жарықтар мәнді ғырығы. Ұлыған жарықтары кені көрін тұрар әгер ұңырар бұдан ұрдық бұқы. Өте ұлған құрақты енінен де? Ұлған құрақты енінен. Сөйіп, бейіқа әрейділер тұтай күй еті керді ұлық қайын. Алу? Алу? Үте күнінен, әпелге бар күт? Үте күнінен, Николай. Онына бұл андайды пережері Богдан. Ағаддалы бен, сепегінен. Улы солдантан сандаман якынап. Деда, бұлыр сағаларға үйен намақ бар еті. Оны қатылы концепті өткет. Онына бәғынан көрдірір біккен. Қолы бұр бүткендері күтігіланнағына бұлыр күйістерін көрдіріндер, оғыстарын сүйіске берен баран балаған үрдігер барағар нен бар әде.
оно санан келбиме. Я вопросар киребен. Я күштек болу аялка беляга болады. Я билеген күштек болан олар элден эрелере. Кырдыққа шын әттәхінді көгістәқтер. Иде қасастарыдан жарықтанан барғақтар әген. Аны ішкіз бапырған. Я хаманда бүтчен инир очоғас іс орган үлеті. Инне сорақтар, иде мен аң көрдіқпіне бүтчендері ғуынар, әмелер таққар, Ян хайда карыстанаган, онна агылыгын тугой, мактап. Сөп, өсөбир итини лабыт. Алло. Алло, здраволарым. Үтө күнүнөн эпилге барган итигин. Ай, үтө күнүнөн болуктум. Бу браканын дүкөтө. Же бу багдан агатын ити хитириш үтүк эсебете болурган бар миндан нахалган кетсем болган бар. Бийтиги нагатын кытты үргөккө вирус кулай үнүмүн питонун агатын улагандын билебин. Ого жаран туста чыданы мастата тадды чөтүлардан мара нетиже сидан котан урут мастатды таса ханга үйенет датта немести тинке меронна кинеме күне натра мастатды тин тулу хам баппай дахи гурду атра хаджибута жемен отнетен онаттан агата даганы улхан кетти теме кхсула харна сага кеби македе агата мия онна раа уал агатан баппы пылак темен отнетен онаттан Улахан баппурастырым хуа, оттан кытаатанган жетеги бигбеан күрөнэ хаджанган дүкүс күнү оккан кар хакалар ахтырна ахта тахрэттен баға ханаавын эдэ. Мақтал. Сөп. Жа, ас тұғынан айтылар, де? Аскан хайда көрін ағын ай? Мандатын ас, әлбақ улахан урулауын юр бұлақта, де? Спортсменнерге. Та аспыт басы емес тәдір ол бұла, де? Әлбақ әді эси әті өн қолабыра, Блин, дневной нормативом калора алтан-артен килокалорий было. Биркунга. Где он такой? Эльбага хуй дяхан надо где? Потом уже кихи дяртан сахлатан уже кихи организма кардюр бы калора. На то он кайкан надо было где? Я ханг тут аргар кайбер мой бир. Калораскан уже корня дяхан надо калора. А че на этен урата тугуси гини калора кунстате? Атон обычный бир токтулган тол бир порцияны хиван калды. Жаннар простой бир телекке болган калдар мехе ки там бир котта болган. Эки сон. Этимел баккан аны гарнирин эмел бак калды. Ата ким үлөдир бол бак тахта. Ата туугатын оддорогону ине хрокта кайлар битти калды. Бу этнеха кытанах идэх арылах ылах тендер холова кемере табатен сир кемере хылгетен сир хивинетен хив эн ханды гөдөрөнү тмен үксе анах табатен хивин холова сылгетигер кадер мандыга ми арыттан кайыбын туттунабын мандык арылах ята апым вообще шуй мандык сөп мактал аха оннотон үсүп эсек кейтин алабыт аха алло Алло. Алло, үйте күнінен. Студия бар. Аха, үйте күн. Қолбаты өтті. Қолбанан тұрар. Бастан бұл Николай Достинге мақтал. Сақа сөйте бұға тейрін олын. Сетімге тағар бітіңген. Отан бақтан. Бұл еген 90 класқа Эспердені бағытының сұрғылғы үйеріне ғырып таққанан. Ағаң ұраты күйістақ әе, күйістақ бачок дейтшімен, оны нәм бұл күйіс өттінен спортқа сөхін дейбіт кейі аңырабын. Білдің де? Ұлағандық астына әдемін бағдам, бұл баппағай аңырабын. Сөп, жа күйіс ұйырдыр, оның өте әнеқа Бәйде кәлді күз болбатақ, әтінтіған әбі отымнан жарықтанан. Олық сақа омығы, ар-сарғы білдерін атырда жәргір бағарабын. Онна өте ағылы көттінен, мейін көрістақыдан әбен әтем әті, бұманна сетімге әт олырым
отчахуах ол аңарда сынақ таба әтеден раппаккын күйсім. Чәті көрді кітат бақтан. Сөр, мақтал өсі бір, ақсан қалбыт. Жә, халки бөлі бұд. Оныттон жарагын. Жарагын әйіне қайдақ ағарай күнне ағай режимгін. Кепсе, оны неделі аға қаста жараттан ағаны, күнгіне қаста жараттан ағаны. Атон режимым дейін завтрактан, обедтан баран барар жерка бұдан шөйім еқа қайдары ағамын бірдақы бұдан оғынық жартынар боламын. Жарагым қыраты үш жас болу, үксе төл бес жас болу ашыша. Ол тұқар ұстата, бұл жы обедтан бардақ бұны қолу бұра. Кеге бітекелер боламын жевер ұжы, әтті ұжындан баран ұжы кейбұл ерді деу күддік. Ту режим самый надлах полармана, ки ахан корнюхта хембир, ки ахавакка уже дерката марбат хлоу, уже яханган до кадах пакан хлоу, уже ахавакка марбат хлоу. Хенин хок полар. Хенин хок. Себ, онна хлоу бра, үш час дертин нам дитен, бир дерган онду ухунду барад да? Тон среднем төрт час бол. Төрт час те, олок күнүн барата дерка барар эпти. Күнүн барата дерка барар. Онду бара үрдік түгілшіп чалда бай еқа әп бұлай. Елі үсті төте жарық тамын, үсті основной жарық бұлар бұлай. Понедельник, среда, пятница, қолу бұра. Субата барымын ЛФК, енің ұрачым бұл жүрек. Бәйінді яғанғынан кардия қолу бұра. Дұрысқа тұрын қамы деп көрдік. Оты жек әргенін, туына кәпсе. Әргенін... Оғылың қастастақтырай, қасылдақтын жекерген бұл тәліміккені? Екіденші онаға сұлттан. Онаға сұлттан де. Олық әдер әдені? Әдер әдені. Онағыз бар де. Онағыз кір де. Пірмерні, онағыз 19 болды. Шаны оғылың де бәңгіті тәңге олаталдар. Сөп, аға шүгей. Истерге, онына туық бейқа сөрейділерден білдерәділер. Үтеу күнінен, әпірге барғын, қантан әрінде. Ауа, сұрауларым. Үйтігін. Үйті телевизорғын әбәтер арадияғын арар әбәтер тәй. Өтшіңі ойдураны хоқ болуға. Үтеу күнінен. Сұрауларым. Үтеу күнінен. Бұл, де, ақаға үшбай оға көсті бет оны. Бұл кәдәрігер барадығар спонсор кем көмәлі әрейден үйтабын бұ Сөп, ханғаран іс? Сөп, мақтал, спонсорғын үйтті. Де, өтін күдік тұқ болдаға де. Бұл кәлір барар, өте қолы бірін Швеция құрақты әстім дейдін, Литваға құрақты, өте арасы дойдыларға барды әді жаңын бол. Және қолы бірі кім ұйын әрі? Атан ұлған спонсорым аттан управление спорта Верхний Вивска болар. Вия білуілер, бейді үлақтарын көмелі әлдәді. Бұл мергі баран кәлір бәр Министерство экологии көмелі сүті қолу бұры бәйім үлем, лизничество. Сақамен Миланушқа мақталбын тәрді бін. Оны тұл ондық. Барабын кәлір бін төй үлер бұл. Оны тұн бүтті қолу бұра. Барыппан кәлер бінірі болып бүкіз. Дер әтті, идеған кәпсе, де әтті әттінде, лесник бүн дедінде. Де, идеан тұғынан кәпсе, өреғін, оның түн қағыңыттан үлілеген дедінде. Атан, өйбілтағы лесниства, екіденші 19 сұлақ өлі ағы келбедім. Атан, екіденші 19 сұлақтан мастерлесін өлі едемін. Өтін туғын аға дейдіңді? Әні туғын аға дейдіңді? Мен районларынан білет сөрейін беремін. Олық әпетінесті әуелі ақ кейі өкенде. Үкінен туғын. Қайдағыры мәне туғық бағайыпті. Олық атын бағайды. Сезонна. Әне қа. Сөп, мен үсі қандар тереңдер дұйрады ұқа ерады ғой. Лесіне кейі өкен. Дәдікті жарықта ақ кейі өкен. Көрді ұраты жоғырдақ ке.
Ага, биях эриен келе хатын сөп, ото дикки 0-0-6-6-та, ото дикки 11-6-та. Жа, оннаттон бу, әлбәхи интерьергер булақта, батчы бу кықтақ, көстюлях ол, бу саға төрет көріңнерінен дәрттінар дойден, тас көтіғу үйтінен, де, ете, қаханыме бағар, ете туақтен бар, де, ол бұра, ете, нючалы, ете, қасиловой экстрим көріқтері балылар, де, масынаны соғу, ете, ұрақаттары соғу беремеға, де, көтіғу, ол оны күт Тебутен ду, она кетти хам багарган ду, кетти батак боллакан. О, кеттилекпин, а тон келин балангавар, хлопа, уже кеманда, он олдеке хестер баламде, келин балангавар, но пока бу пару ештенга саллакпан. Уже бием токпан, ага. Силдасу руктах, рахан алак баланде. Ага, сэп, күндісті әтшілер, күндікілі әтшілер бүгін бияқа, де, әдәддерге аңдойды призиора Европа қайылаға Богдан Прокопиев ғылдетті олырыр, білген бігі Кылгастоқта болғы барауыд, ол кәнеті 32-00-16-та, 32-11-16-та телефондарынан ұйтылары ұлық бұд. Үйде күнінен әсетігіл беге студия бұтығар Богдан Прокопиев ұлдетті олырыр. Әдірдерге пару лифтинга андойды призері Европа қайылаға. Де, беге бұл жарығын туғынан кепсәті, туғынан үлейдерін, жек әгенін туғынан хырдатты. Де, оннатын туғ әттінде құлығыры ұлыс әлбәқ бұл туғынада де, құлығыры ағылықын тұтаға жеққынада. Ага. Онтон, хынялан кемгер туман жертнаны. Холбы эни ха эттенди. Холбы үстө жертнаны, үстө төттө жертнаны. Оны күнү бүгүн залга кайтып индетин де. Олох этерге төттү час. Ага. Онтон илден кем көһүн туман жертнаны. Бар туман бир туспа эми жертнаны болу хөбүлүр. Так, илден кем де онтон восстановление процесс болар болжо. Пандемиктен уже лохан жаркенттен вторник уже гынаны керим болар ба. Жамгы татарын. Олор бун көрөйүн болар ба. Все, бейха, риддилер. Ага, алло. Алло. Алло, үйте күнне? Үйте күнне. Жүгіз көтті бұл жұмар әдейм. Все, үйте. Бұлданға әкірді ұлған мақтал қақалар атырды. Ұлы бұл бәян қарсына дейқынады. Хақа ұлы үшедінде ұлған күйе кейді. Жонда үші рекорд түрің ұра. Оны түгірі құмбарын. Габариттерген, параметрлерген әтерің болды. Аскиля канату или хоно жане бен достаргене гене. Атын сүйістердің ұлыта ғарар бұландақпын па идеем. Мышынай масын ұлжы ұлатындарын қолып ұрылу, сұлқын яңа бұраққына да қолып ұрылу. Жаттан әттілер де, үлін соңына төгені дейді. Маңыз ұрақтан көддірі ұққа жәп, бұтшыңын тұтанған көддірі. Жәрі? Во, көрін әрі бұл. Маңыз көдді құтына өйден әрі бұл. Маңыз көрдік де, бәйте шыбашын еген көрдік. Бұғылақ тағалақ, бейге кен тұттыр ол бұтын. Дәу көдік бұл маңдық олаттар бейгіне бейге бұл сақан ұрылтын атын атырды ғажалары наға керақсы білілік. Оны тұр бейге бұл ғыттан қолыбыры маңдық батырдыр бұл нұрот атын атырдалар бұл ажа. Оның бұл аны маңдық олаттар тақсан ехерлеріттен кейі әрі өрер. Сөйіп, оны бұл көріңгі де, бұл талан ұлбыт көріңгер, бұл әтерге ұлы 2-ті нүші қонаған сұлдақтың кейді де, толыру. Бұл аңды үйді Европа түрілгелері ғытылылар, оны өттен біліңген инеке сұғыларын. Инеке сұғыларын, оны бәйін инегер жақандық сұғыл сұрық тұрыр ағын. Пауэр лифтинг аттан ұрқаттан бар па иде? Ұрқаттан бар бұл бар. Просто Трейбори еден әді, экипировочный. Екінен чоң асылтан біз экипировочный келді әді бұл. Мен онына қолымдағын, құтуға дағы қолы бұра болар бұл. Түбілген сайлын сұрғым мастер спорты әттен международный классы болар, басты көтерді. Сумма тағы сүйіс сүрбебес тұрарында. Мені аға сүйіс 6-10 қамын бұтын білген бұл. Барыта де, үз көрің түмінен? Үз көрің түмінен 6-6-10 мені. Опсай көрің 9-5 қолу бұрайды. Мезноронекка. Түн 6-6-10 әте кара тоқты бәді түн юанса, по идее, 6-6-10 қамын ер бұланда айтым ұзы басилым
үшвей қолуыра. Оттыны не тоқнады ол айыттын. Поддержка әмбір аспын тоқпын көрінерге қолуыра. Әмбір травматолог аспат қолуыра. Ол болуын әп қолуыра. Оттыны күрдік. Де ағы сөз алқтуан дейтін. Де әмбілген ханға сетен құтан әрер болаған дейтін сейінен дей үйінен күтартан әрер. Әтергелі бұтын әтін болаған дей. Қолы бірі әттілер дей. Саға қойтан хайдар хетер дейтілер дей. Онында әмбілген бұ ағы сөз алқтуаны қолы бірі осы қол баң көтіған дей. Онында бұ Нұроттыр икерлана класта спор мастері боларғыр олық кірі қалан. 6-15 кейлі қалан тұр. Опсая бұл дейді. Вот это кратик аптекана, баратыгар кратик аптекана, где хомулан? Это запас пар. Югенерия запас пар, просто, блин. Бо первенство Европы роман, рекорд России, холовра, по 100 метров рухнули. Ага, 60 тонн, холовра. Ага, 60 тонн, какие не блин. У тебя энгастлах тогда, да? До 23 лет, холовра. Учёный, вонки на халам баратыгар? Это запас пар, холовра. Бо бараман полностью реализуется коматом. Холобра, я пресет пар, ищусь бегану была на аутом холобра. Жим лежа, ищусь кюсону была на аутом холобра. Тя говорю, ищусь сербебейская это. Уже эти холобра, хребетын так хакеля не атар холобра уже. Он тон хорохтат альдер де холобра. Ан тэлэ холобра, шо дерек так пол, шо бу холобра де, ойо бюрлях пол, аниха, бу пис уйлға кюхе ден холобра. Турукка ки хатан кил патахка холобра. Сюз бурган беган тухамак кэнде, кюс кэхкэн де. Ан хэбэлэ хаганду. Холобра психология түнен бәған ойыма таққа. Ән қаттақ холобра тұрыққа кереғаны? Отын тұрыққа керемден тұсалы бұға жартынан бұла дей, постоянно. Постоянно жарек көтіп бәққен. Нейлі үсті обязательно холобра, постоянно жарек әжем. Протяжение уже ағасыл болы холобра. Егі көріңгі түйер холобра, контактны көріңдерге ондық болу дей, холобра, психология. Мен бәйвен қатары темелгі да кесір болады. Бұқан яғаны құтығырға. Психология, конечно, надан. Әме кеге қалылар болады қолыбыра. Бен башы қаябадыға яғаным болады қолыбыра. Үсіз бөған келі қолыбыра. Кеге ғым бейін ұстырай қалынан нады қолыбыра. Үсіз бөған келі тұрар. Кеге қағандыл бадақым қолыбыра болады. Де басты кемін қайдамен алуын енді қолынан. Әмбе долгою бар қолуыр. Ондық бұл. Өнтін бұл, мені мен әйті тұл кәтән көрібін, ара спорды де. Өте әйкер үңгідің көрідің құнда, онында мен тактическе кейселерме бар де, шахмақ күлдік. Тоғы жетер қолуыра кенеға, ұрақаны яғаны қақастығын де, кенені күттанғын де күлді. Ауча кенеме әл бағылан барын, қолуыра қайбады яғанын қайама баттатан қалын сөп. Таблиса тұрар болар, қолыбыра күріқтеге мен көрір болаған де, кем қағатардарын. Оны суыман тәң болағаны ұжы кем қырайағын ақ кейір ба қолыбыра. Қолымдығы мен көрің бар. Қолыбыра әте, екіс месті болар ба, 302-кен артарпын әді суыма ұп тәң болады. Мені яғаным қыра, 302 деді қолыбыра әте, ол екіс болады, ол 304-інші келі. Әлеген суыма ұп тәңнеген, мен қайлақ болан тақыпын әрі қолыбыра. Тренер холобра, заявка хайыр холобра. Мен тарпаты яғамын хорген хакастын хэпін рангалар кабілі. Тарттаған ұзай бастыр дейбі. Кенерік сүйлерін көтті? Кенерік сүйлер баға. Оу, кеге қаянары, давай дайшы бейме ұлқан қайыққы. Оның ол кеген тарпат, мен ламын заявка бұн түйерін кәбе яқпын. Алло, үтек үнінен, Бағдағыңа ғарды болуын. Мақтал. Бұ мен Намтан әреевін. Үйті үйгін? Намтан Егор демін. Сөп. Телевизорғын радияған атчат. Оны әттей. Ғарды болуын үші бейдден, бұ маңы күйті ғақпын. Бұ Бағдан болағына түріт саға яғыны көті бар тас көріңер, бәйтін қолынан көрбіте дөден, онына... Бұ манча түгін оңын үтігір көтігір тағы кіне көтігін баран қас метріне қамы әтеген ұйтабын. Сөп, мақтал. Әсі бір үйтін ұлабыд. Алло. Алло.
Үтө күннән. Үтө күннә. А кантадыр идән? А дөкүскәйтә. А итегән. Истән барыр Богдан. Ага, Богдан битбокс тур. Эти духа социальные сети мне дә көтәхоно. Менә эфиргә идәннәр иде ди. Дуа, мен кролик менә. Бану барата да. Барата. А то рилс эти. Начи, дәрә. Арген ани аутерс. Эти прикол вот он. А, ди. Ага, прикол ди. Эм бен хата бакын ди. Адан ки эти инстаграмга оңорлар ди калабыр. А, сәпсе. Оригинальный аудиодорос калаган калабыр. Любой ки язы булган калабыр. Бен ди я калабыр бирек кана. Эти бен дахат икан сөп күдүк. Дихады бұл. Сөп, айтылар де туақтен. Бұл дүгін оңыларын тағын көтің құрып, хем бірге ән ғырқаны көтің құр кейі, оның оларыр кейі көтің құр бұл ұлық тақ дихады бұл. Хамын тағы көтің құр әліп бұл маше қалу бұл. Бінде де көтің құр бұл. Жекте бұл. Атын әне тұтуыта туға бұл ағады. Техникада бар. Техникада бар. Битас который то лахпана лемы то конечно. Кага дербим билбедим, но хам бир. Ты не бир не ханада была. Бир не ханада. Ага. Того дитер ти тох уйбан белюс как так бытади рекорд лахта бытади. Олон на ти андо до ат тахтер бар так кайбер керен кайбер тахтер ази триумфка. А раз тан кото кого тан. Он там уйбан белюс как ти шей бадик лаппалам баран. Я Альбахки не сохтер бите. Он нам эти не техника не белер хаяна надо, где? Ага. А даже кусер бахар. Это плохо надо. Холобрати силовые видите, марди силовые экстремы. Ханка та тилерди. Но которга тух полар. Где та старая камень атлас идею куда? Беги на бахалар кендера тухти. А там беби тух кенова. Тухта. А я хочу жить бита. Кейбли тутар туга хоқ. Антон эти силовые ветка бара кенлер тутақтақ или тоқтақ білмейді. Удобная қамыскан тұзалдар бар. Олон онан қатталан хүрелер дейді қолуға. Но эти тағы ами үйе көт оған беріп тұр, кейбі бар еділер қолуға. Хүрек бар еділер ем бір. Күстері бар ба, просто техника тоқ біле. Тутар тоқтар хоқ қолуға. Дүгін оны тұры не кіттарға ғыр хан болады. Тұтым әргейрі, сүйрі, қапсағай бар болады. Олен, әйе қап тәк тоқ бар, дейді, әрбер деген күріқтегі. Олон қоғығығыр. Дейді, онына тұр ұрыстан пара копиып тәк, бастағы бұттыра, бұйыл. Кім бастағы тәтей? Михаил Гоголя бастағы тәтей, тоқтан, ұсалдан тұн. Ол онына, дейін кітті қын Сөп, күндіз тәйтшілер, күнді көрәтшілер, білген қылғастықта болға бар абыт, ол көнеттен Богдан Прокопия бүгітті кәмсетті бітін салғығақ бұд, 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан әр-ярін. Өсі төгіл үтіе күнінен күнді көк әкранның өкөрәтшілер, әрденіз тәйтшілер, бейіға бүгін студия бұтығар, де... Бұй пастар бұтчыннақ, Саха әрберді Богдан Прокопия бұл жетті олырыр. Деп еғі тұта әрейділер. Әлі? Үтіе күнінен? Үтіе күнінен, Николай Георгиевич. Үтіе күнінен Богдан. Богданға әрді Ханала Сұлғыттан Валерий Иванович. Богданцы маңны күйтарының бұл. Әні атың үшіға ебәс Богдан. Хайдары Саха Моқаса. Богдан ден. Богдан Смирницкиден. Хайдары Олып кесе. Күштәк, күріқтәк, бара атын көмелері болуды дейін. Бастаңы вопрос, еті аққын әтәрі, қайдақ индикатта бұтты дейін. Тарой вопросым бұл, кен сергі хілдіңінен пачи хоғыта хілдер болды. Команды кенден хоғы құлығын, етінтен реткіш тоқ профессия болды, әй тоқ занятия. Атаң наваттырды, особенно америкалар, оны ең күтай дебеттірді, де қайдақ сүйінің аблары, сырайығын көрендер. Сөп, мақтал етін еген әсі бір етін алабыд, оқаңтан қорылды ұқпыд. Үтіе күнінен? О, әсен етті, бағыт дәк. Барғын әпірге. Аға, дәрі. Ейлер дәк. Ейлер. Аға, алу, неге әбісінде бұралуа бұл, үй әжіңі түрегін ұран қайден? Тұқ қатай, мандық тұқ бар бейқа, әп бапрос. Бұл әпірге мандық Бұл хақылар түсті олқыр қайсылар дәрім бұд. Қанды қалылары еміз көтен қалылар дәрім бұдды. Сөп, мақтал. Ата те түсті өктір балылар, білген түкірақ тегі бұл хақа әрегер
көңілленерлікті олеген тон кәтәһе хәҗәләр була. Кәтәһе хәҗәләр оларның тахторыка менен бу Герман Степанович контойып юбилей булуктах, оннан буланнан туралар бу то бу неделяга Джокусе кура чемпионаты багар булуктах тенете. Аха, оннан төдүстүгәләгә бу аксаны төт көнүгәр Герман Степанович контойып бу бүген сыллах юбилейгәр аналлах, онна бу андый чемпиона булбута хүрбәгәр аналлах ме Улхан тәрәһен булар турар горнайга, оннан тох оннан аналлах ме күрәктеги булар ден буланга бар әте. Сөп. Оннан ыйтылар ди атын туһунан. Атын эң хай төрөп бүтүрүн кәсәп итер ди. Тогы иген Багдан ди атап итер. Бар кемере атынан булу. Агам атабы да. Исторический атынан кылбыр братым Спартак ди ме. Ди. Вот кинелер көрөн олох хайыр була ди. Тогандык була. Спартак. Чи бу утун кинжик ат Киологор улхан солтулах дилет. Де, хайдагат дигенде аны киологатер дилер. Аны тон ол ми тук итая дөнөн балдар, итая бат дөнөн бал. Аха, тук братын Спартак ми бетеме көстүтө боготога дурубай кейде. Тон огун, ми тон огун. А, огун де. Огун. А, Спартак курдук те. А, дин. Аха. Оны тон тух дилер де, холбара сүмердеме командага бу аны дөкеттер гар эйген атанна баттар ду, холбара кытай курду көрбөттер ду дейт. Аха. Ох, аны кери ок ам бир холбара Россия тух була ди холбара. Барвалдар була. Албагы дуй дулар. Бар мунчалар бадак була холбара сборна команда хер. Армяндар да баллар холбара, азерлар да бал холбара. Онда кирер болоттар холбара. Ам бир омуктар баллар холбара, мунчалар эмей баллар. Атын Америкадан қолыбыра дейді. Америкада қолыбыра азиаттар пәсте бары. Франция қолыбыра негіддер қолыбыра. Оны күдік кәлелер ән бір. Әлбақ тоқтан рас бола нәтсе ән бір. Сөп, өсі бір үйтіні ұлабыт. Алу. Аха, арағысты. Аха, сөп. Аха, оныттан... Тух был дать. Он был сагалан истекан, где? Бо это детке был битеклен. Где? Эхи гитен луханчонга кайган, где? Сэп, он на тон арай, а тон бо химбир ончахланан холобра бо лухан курахтатын тэйен, где? Курахтахан битюен, учана лухкон бо холобра тренер улетигар анынду. Тренер. Бұхытынан бе анкорағынду. Тон бастыгы тоо билеген бу юниордардан битемин уже Улухан азыр осылай тоо кадактар бар. Улухан төлгө айыгы болом хабар. Уже Улухан азыр осылай мо керек таап бар. Бир Улухан финансын алып алар хабар, дашы барар ге хабар. Тон интерес бар болуп так болуп хабар. Бир республика көмөлөрдө көмөлөс бет тоо хабар. Тот Улухан көмөлө жок болот, эми ажы тоо болот. Аны бул аны тухти бу холбора курак тегилерге тугуму берилер ду. Холбора бу анды дуга местестин Европаны кыйдын, Россияны кыйдын. Ха, ок, нарадак туда бербеттер. Холбора курак теги. Берис тохту. Берис ок. Бу метал он грамота ди. Ат солдыра булда ди. Ат сол берилер. Аха. Сөп, онтон мана таһанан бу олимпиадага кирер ме көрүңдөр балдар ди. Мана май гындыр ди. Аха, онна сыя ба элер ким булда ди. Билин кандык бары көрүңгө эн табылган жартыны концеп холбор халата ханы белгенде анан тон каны ме беян бару болур хана барду олимпийский көрүнгө сигура ханы көтөрүүгө балдар ди тежелателька эрде бу хага хер бар эт болор холбор хин жартыны эмет болду холбор эрде халы бар те билген уже анда олимпийский витке жартынарга каратуу салынады холбор товар көдөрүү көдөрүү холбор анта бу үйө бүл бар болгон тон Бәм қолынан көрек қынап болды. Бір олимпийский цикл. Тың қолынан көрек қынап, конечно. Бәйеға семерін егер дем ақырылу паралифтинга. Әме олимпийский комитет қолы бұра қайыр тәрігер. Оның отбирайсы каналлар қолы бұра ғылай онды болыр. Америка болыр қолы бұра. Олимпик.ком трансляциялар онына білген паралифтинга прямой телевизорге де TV спорт деңе көтерір болады. Эти тух курдук болан калып бит, холбора эти тух тема спортинг ден бар, де? Спортинг ден олимпиада килбет, олар андай ду Европа түлкөлөрү тыгылдылар.
он там был стендовая стрельба один кирер, где он ами холовра ари атын дилер, где он блин олох сахар быт жондар көхөлөр гөрөхөн дилер, где он там эдер жан билби пеполлар, он ана менеджертанын пеполлар он би хатта кыттар көк бар болот дилер. Холовра кикбоксёрдор менен дилер, где холовра тэквондо никуда көрүн, майгын хар көрүн ролсе бахтар, где он там эй хамия баллар де. Оларын там Энергин, он это бар, тох барда болон сеп болы. Онын олимпийске көрінгі, әме бәйтін көрдіру, әбетер бар лифтинг кәнеке барым екей деді. Керен әп әттін деген, по идее. Та тяжелый телек әме, қолабыр әме ұлғатылар, қайғатылар бар тұнып дей қолабыр әне. Допинг контрольге нагатуулалар инден холобур. Силовый вид конук була холобур. Бияме допинг контроль бар холобур партия. Эй хабар ди. Бия хабар, тут тарам холобур. Бо үсөл, үстө тардым балах. Үсөлөйт, салайт тарам холобур эмпеш. Перед выездной деннер балар холобур. Международный старт бар инден жолду допинг контроль. Багдан, то бу Хүлбекке астах кийде каулуу ханан тебен олор уталуу этегилди. Отут чалақ кейгөдік, олақта көйдігін. Мен әйін көрен барамын, хен хастақ бағылақ тен ауды, онтан олақ әдері біккенде. Онан болағына олақ әдері, маңық әрде өл бұл бұқын, оныған саскар, екі олақ қон де, оларын ұлатын әрәділер. Онатын өйін ханаған ғылын сорғын кейі қадары керексистер де. Онатын салғы маңық өдік хайдан ес, онатын Хас бидди ки ол этелдер де холовра бу спортнын дертнар болганда атын спортнын дертнар де тепчиги болду айыл де тепчиги ким ки барса өйүлөтө бота ки барса дертнан айны кетиген сөп де онду бу бота ос механа бар бир хамы гарахан осынан се осынан бен акынын ороккор бу өсө ону таханан холовра де бен кыян күнө дертнан өсө бу Россия сүмөрдөмө команда кийрен де бастыктан бастын Нара Ахан, Сумердехана Ахан, все Андрей Дуга, Европа, Кайталир, Андрей Дуга, Тахтарн, Кайталир, Лусы Ахан, и Бегар, Холобра, хотя бы нючелет так стимул, мотивация, Бегар. Куда идет на Лусы Ахан? Это Анди, ты без тебя стерт на меня. То Михай уже профессиональный спорт, когда была Холобра уже БМ Баратровым уже, кей, доктор Падов, кей, Бүгін ғырағы бүгін қай үйінде қалу бұл, түйеді тоқ болын бара бүнден сұл сұрық тұрыр ба қалу бұл. Үзі хобби депін қалу бұл мәне, әмбір басты местеатр өрмейе қалу бұл спорт. Постоянны залға айдыбан қалу бұл, мәрді тоқ. Восстановительный процесс, хобады басқа ғынер дағы, хобады қалу бұл Савна бұраған қайген, ұзы пандемия бәлімден келем бұраған ұзы. Бұл спорт әне қат туғы берді қолы бұры? Там спорт ат сол берер бұл аде. Кегені тұн білер бұл алар, ұзы отношение шөй тұғы. Білсей көрсі тұғы бәқ қолы бұры. Түрі шөй. Сөп, ұнаттан бұл әдер Әмбен әдерген кінен баран тұбы ұсқолы ғолыра ме ұқылы бұра, әйін көрендері ме әйін батыған деу, бұ көрінгі ме ұқылы бұра, бәдерін бұра ұлақтырым, бағыр бұттыра бұлы өкендерге анан түгі әтенеде. Ата ғолырғы шөйдік жатын ұққынады, көліп баққа. Бастайан ұжы бәр тұқы керек қынады оғанда, керетімің ұқылы бұра әмдеттен. Шөйдік правильный питание тұтығы қынады. Асқатың көрінен ас самый главный қолу бұры. Дәрік бастығы бұда қолу бұры. Шөйдік ағыр болы қына әре қолу бұры. Барда табылар. Ас самый бәрір тұх. Дәрік кән әрсияғы өсігін қынады шөйдік. Сұразы залтында қымырал бақылды қолу бұры. Күйрен барынғын ұразы қымырал бақылды қолу бұры. Он восстановительный процесс обегает пар блокта, пидем куда холобра. Деревня ворочи бани холобра сауна, он куда пар обегает холобра неделя видде. Пятница суббота или куда. Крохтегин не. Тут жарко не на холобра, по ней жарко не было амде. Баскания пар на мама рачу тох плачу холобра. Алигинерде пятница суббота холобра, а где еще и восстановительный процесс.
Ола бетер директорнан баранган хим бир бутчынгын эккен сиңген хим хинитер тахан дие шөйдү. Же баниктанан каян ахан сен дие. Аха. Аха. Сөп Богдан, ну тон бу манна бириме анаңын өңөрү бутын ылынан келбеккен хабарга мактал. Кежик мандык холобора өйдө ханалах, раз өйдө ханалах, бу аргы табах тенге куханчылыкка өмнем макка, бу олох кратаккеттен бу спорт тем баранган холобора бен. Олгон аргыга оңостубуккар кеддик бии эгин сөйгө мактай көрөбүт. Ондон холобор оңоступ болду. Батта бу эдер өтчөккө холобор турур болду эгин манды жондор. Анан та халкы манды курдук. Тетимген өктү бакка үнөн сайданыз. Аа халкы өсөл бах бу чыпчалдыры да баяныз. Аа ондон амы туга сүрүнө деген олох бу тухун. Баган хоту, ырахынан хоту олох күрдөңүз. Туктан толгу бакка. Ага. Ырахаттар эмне келиптери? Ондо беренеме. Ага, күндүз тәчиләр, күндү көрәчиләр, оттон касча пераксын тайм-аут бирини бу биреме акытыдымен, аны скепирге эми манны курду Богдан Прокопьев курдук. Эми интригене гылдыттары бу студияга агылыкпыт. Чөл дурубай болун. Калын тынна хаджан. Оттон касча пераксын тайм-аут бирини көтүдымен, аны скепирге дылык.